associated. And you ask about English, right? Abu party mans. It does not hold water. I call them a call on John. There are believers like that. I am Shumair, yes. They are preaching Christ. But they are not credible witnesses. Kodwa abangomangqina abanobungqina obunamandla. Ubungqina. A testimony. It is what you have seen. Yile nto uyibonileyo. It is what you know. Yile nto uyaziyo. Uthi uYesu niske ningabamkeli ke ngokubungqina. And Jesus says, you do not receive my testimony. The book of 1 John chapter 1. Yokuqala kaJohane. Sisafuna ngobungqina. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yabona lena ndifuna siyifunda na kwi-English. I want us to read this one in the English version as well. But ifunde sixhosa. Amen. 1 John chapter 1. 1 John chapter 1 Yes. from verse 1. Yes. Verse 1. Yes. Bonani uthando olungaka. Yes. Asenzele lona uyise. Yes. Olu lokuba sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Bonani uthando lungaka. Amen. Amen. Mokuba sibizwe. Amen. Amen. Wena ufuna 1 John ne? Yes. First John. Awufundi ngawo. Ufuna kwenye indawo. You are not a credible witness. Hallelujah. First John 1 John chapter 1. chapter 1. Ngoko ndifuna sazi kakuhle uba le nto ubungqina yintoni ne? Yes. Oko kwakukho kwasekuqalekeni. Okay, oko kwakukho kwasekuqalekeni, yes. Oko sikuvileyo. Okwesibili sakuva. Oko sikubonileyo ngawethu amehlo. Okwesithathu sakubona ngawethu. Amen. Oko sakukhangelayo. Oku sakukhangelayo beheld. Sakuphatha izandla zethu. We've handled with our hands Okwelizwi labo ubomi. of the word of life. Yabona yonke le nto mabelana. Ithi oku kwakukho phi? That which was from the beginning. Yabona laa nto ibhaliweyo kuGenesis kuthiwa ekuqalekeni What kuthini? is written in the book of Genesis? Laa nto ibhaliweyo ku1 John ethi ekuqalekeni In the beginning, wayekho ulizwi. there was a word. Ithi ke ngokwapha kulo 1 John chapter 1 ithi oko bekukho ekuqaleni. That which was from the beginning. Oko bekukho. That which was from the beginning. Funda. Abo bonke babonakalile. Ah. Verse 1. Oko kwakukho kwasekuqaleni. Oko sikuvileyo. So okokuqala bekukho kwasekuqaleni. So we have to understand uba yintoni ibikhona kwasekuqaleni, it was the word. Amen. So now okwesibili Secondly, sakuva. we have heard. Hallelujah. Yonke laa nto aseyigqityezelwa When we are concluding that, izawuba bubungqina. it will be a testimony Laa nto yayikho kwasekuqaleni which was there from the beginning wadala amazulu nehlabathi. when He created the heavens and the earth. Ithi ke ngoku okwesibili which we have heard. Esikuvileyo. So sikuvile and which we have seen with our own eyes. Esikubonileyo ngawethu amehlo. So asikubonelanga ngabanye abantu Amen. We have seen it with our own eyes. kodwa sikubone ngawethu. We have seen Amen. with our own eyes. And then which we have looked upon. Oko sakukhangelayo. Sakukhangela. So which is when you see something. Xa ubona into, Phayana it is like when you looked upon, which means when you are beholding on something, you have zoomed in amen, what you saw first. ujonga le nto uyibonileyo kuqala. Into oyibonele kude. Amen. Then now it is time for you to zoom it in so that you can see. Ukuthi this thing, uyabona mos. Xa ubonela kude umuntu. When you have vision, when you have seen the person from afar, Uyakwazi ukuthi uyamthanda because umbonele. you can say you love the person because you see him from afar. Amen. Amen. Xa umbuyisa kumsisa mfutshane. When you're bringing that person You are closer, looking upon that individual. amen, you have a closer view of that person. Ujonge xa kulapha kuhlanjwa eladanga lobuso uyajonga mos eladanga uba lizawuhlanjwa xa kuzawulala That makeup is going to be clean. lizawungcolisa umqamelo. Amen.
Now you are looking upon that individual. Ubuyibonile. You have seen. But now uthi mayibe lapha kufutshane. Now you are Ukuze ndiyibone. So closer. uzawuthi uyibone ke ngoku inayo nemibimbi kanti le nto. It has blemish. You start to see the blemishes. Inawo namatshana. Amen. Uyayibona uyibonela kufutshane. You have a closer view. So now i-step sesine ithini? Oko sikubonileyo ngawethu amehlo, oko sakukhangelayo zakuphatha izandla zethu. So esinye i-step sesokuphatha which is experiential. Amen. It is. So uliphethe. You have touched it with your hands. Yes. Zakuphatha izandla zethu okwelizwi labo ubomi. So these things that are of the word of life. Amen. Elaa lizwi lelikhona ekuqaleni. The word that was present from before. You have touched it. Ubuchukumisile. You have seen it. Ububonile. Hallelujah. You have looked upon it. Ubujongile. You have heard of it. Uvile ngalo. Now you can be a credible witness. Ungaba lingqebe. Yabona xa sowuthetha ke ngoku ngento onezi stages nayo. You see, when you're speaking about something you have knowledge of, Bakhona abantu abathi bayandazi kodwa abandazi. there are people who claim to know me but they don't know me. But bazi ngabo. But they know about me. Kukhona abantu abathi uThixo bayamazi. There are people who say they know Kodwa God, bamazi. but they don't know Him. Kodwa bazi But ngaye. they know about Him. Meaning they know about God, Bayayazi but they ngoThixo, don't know Him. kodwa bamazi yena. Bayambiza abashumayeli bayamshumayela. They hear the preachers are preaching about Him. Uthi naxa beshumayeza ngabantu athi ndiyamazi lo Thixo. Ndiyeke wethu ngalo Thixo because uthi uyamazi. They claim to Kanti know akabazi Jesus. into yaziyo. What they know, Oh, bancwele. Yabona le, yabona le. Into eyokufundisa uThixo what God teaches you kakuhle clearly